everyone, welcome back. We're heading into episode 2, and they left us with some good details. I think they were quite detailed in episode 1 of what's going on, especially when they build up the backstories of both characters. I also noticed that a lot of people were very interested in Day and Night's relationship and what really went on there. So that will be something that they can really sink their teeth into in this show to show us. And I really like that Mork and his ex are still friends and they can still communicate. I feel like Mork needs that, seeing as now his whole family's gone. And that was a really deep subject matter that I wasn't expecting. So they're really going to do that. There's a lot of good things you could talk about with this show, but what we're going to do is just going to get straight into episode 2. So don't forget to like, comment, subscribe, and share. And so it shall begin. สวัสดีครับคุณมน It's the way he walks up as well. No smile. She's so judgmental. ก็เห็นบอกให้แต่งตัวตามสบาย Smart casual maybe? เข้ามา I feel like this is what your son needs. Someone who's not going to mollycoddle him. Someone who's going to let him still be himself. ที่เนี่ยมีแม่บ้านทำความสะอาดให้หน้าที่ของเธอดูแลได้อย่างเดียวก็พอ ก็ยังชั่ว เข้างาน8 โมงเช้าเลิกงาน6 โมงเย็นอาทิตย์ละ6 วัน 8 to 6, okay. ถ้าวันไหน 6 days เธ a อต้องอยู่ week. ต่อฉันมี OT ให้ ครับ What if they want to spend time together, you know, outside of work? ที่ห้องทำงานฉันถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไป แล้วห้องเดย์ครับ ห้องเดียอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนั้นคือห้องของไนท์ So ห้อง that, ของฉันอยู่ okay. อีกด้านหนึ่ง แล้วคุณพ่อ That's interesting. I feel like there's an interesting setup here, and I'm talking about day and night. That one room is here, one room is there, as if opposites. Again, in my mind, I feel a conflict. So to have it set up like that, it's interesting. Just the way she said it, it felt like we're supposed to read into a little bit of the tension between them that we know is already there, as we saw the explosion in the last episode. That, and after watching the before last Twilight, which I should have watched after watching the show, knowing that Jimmy has a different walk here is also really good on him as an actor. พ่อครับ Uh-oh. ที่นี่อยู่แค่3 คน So the father will be brought up at a later point, that plot point for us. สัญญาถ้าไม่ติดอะไรก็เซ็นซะแล้วก็เริ่มงานได้ Maybe เลย read a contract first? Read a contract? That's what we saw, was that. That's actually a nice amount per month. I know she's a celebrity chef, but damn. Also, knowing that he doesn't like me have his ears pierced, so that's a magnet stuck หน้า onto ที่ his หลัก ear. ของเธอคือคอยดูแลความปลอดภัยให้เดย์เขาแล้วก็เตรียมพวกเรื่องอาหารการกิน สบายมากครับ ผมเป็นมือกับแก้มประจำวงอยู่แล้ว เดย์เขาเป็นคนเลือกกินเขากินแต่ของที่ฉันทำ Okay. ถ้าฉันไม่อยู่ฉันจะทำทิ้งไว้ให้แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นเธอแค่เอามาอุ่นให้เขา You must make amazing food if you're a celebrity แล้วมีอะไร chef. อีกไหมครับ I just wish you were a bit more แค่นี้ personable แหละ and nice. มันไม่น้อยไปเหรอฮะ ผมเคยช่วยเพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ยยังต้องพาหมาไปเดินเล่นเลยนะครับ โอ้ The ย reference to dogs. ก่อนจะว่าไปข้างนอกให้มันออกจากห้องลงมาข้างล่างให้ได้ก่อนเถอะ เดย์เคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะเข้าของล้มหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง He hasn't tried to get used to being able to feel around. And I found out he's... Toffee, โตไปเป็นปะ เป็นพี่ the person, Oh, yeah. said to use your elbows. ได้ครับ Hold on, did you... Oh, Wait, nice. you're making coffee for him? เรื่องมอบอำ You นาจ don't look น้อง after เขาโอเคไหม Night. โหแม่ ถ้ามันยอมไหนก็ไม่ต้องจ้างคนดูแลมาดูแลมันหรอก I need you to stop looking him up and down because he's dressed fine. thank you อ่ะนี่เอาอาหารไปให้เดย์เขาได้ละแต่เขายังไม่ตื่นก็ไม่ต้องปลุกนะวางไว้ก็พอ Oh, this is going to be fun to watch. Yeah, let's go and let's see this interaction.
because I feel like day is gonna brighten up like the day. Also, day and night, I guess their personalitiesไม่ต้องห่วงมันหรอก will be แม่ polar opposite. นายว่าไอ้หมอไม่มีอะไรหรอกแค่ดูแบดๆอะ เชื่อนายดิ งั้นแม่ไปนะจะเอาอะไรก็ไลน์มาแล้วกัน Big bang. He makes bad coffee. แม่งแบดจริงว่ะ Again, never had coffee in my life. Oh, okay. Yes. Something I think I've spoken about, it felt like I was going to say something bad. I wasn't. I think if you've ever seen any of my other shows, you know cinematography is a very, very important thing that I really love. The palette, the saturation, the color, the gradient of this show really, especially this episode, is really beautiful. Very interesting shots, very telling shots, but the look of these, like, look how the colors around him, I don't know how to describe it, but it is really physically appealing to look at. It's so nice. It's just interesting, the walls and everything, and then you get the orange juice and the food and the color in that. ข้าวเช้าครับ The size of this house and this door. They did say if he's asleep to leave the food there, but let's see if he wakes him up, because I feel like you should wake him up. Oh wow. Also, the room is a stew with things that will make him trip, but unfortunately he's, and understandably, very despondent. I also just love the look of this room. It feels like I know his personality so well, and many shows don't do it as well as this. And the love of his sport in the picture in the background. I think you're a little bit attracted to him already. We haven't seen you soften your expression that much so far in any episode, even though we're only at episode 2. Oh, I love that. Again, with these purpley blue hazes, they're some of my favourite. Are there any fish in there? Yeah, tied in, it seems. Were they all dead? Yeah, because it's the water's murky. It needs to be changed. My heart aches a little bit when I see all of these trophies and what was. When you start to lose your eyesight or lose something, it's I don't know how to just describe how you feel. It's really hard to describe to anyone. But yeah, seeing that and seeing what his life was and what it's become. But he can become a Paralympian, and I've spoken about someone from my school being a Paralympian and being very successful at it,
and has won medals. Day can do it, but right now in his life, I think he just needs someone like Mork. And I love that he's looking around his room and getting to know his personality. I genuinely feel like I know Day exponentially way more than I ever thought I would in part 1 of episode 2. I like there's always a slight haze, like a slight blur to shots. Headphones as well, block everything out. Build your confidence day by day. Is it in Braille? Someone spoke about this before. Yeah, they didn't have Braille up on the buildings. I hope he's learning Braille, because then it leads him back to books. I just love books. I look like someone who would love books. That was a very long scene. Poor หรอว่าไง Jai. มึง ไงมึง โดนเขาไล่ออกยังอะ ยัง No. เฮ้ย นอกจากกูไม่โดนไล่นะเว้ย กูแม่งได้ตังค์โคตรเยอะเลยมึงรู้ป่ะ นี่กูเพิ่งรู้เนี่ยว่างานสบายรายได้ดีแม่งมีอยู่จริง Well, you're getting paid a nice amount now. เฮ้ย Oh, he's ไง awake. นะมึง Yeah, you gotta go. They said before that he reacts a certain way. You gotta be careful. แม่ มีอะไรครับ Oh, he cleaned everything up. อ๋อ Thank ผมเอง you. คนที่มันเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณ How long อะ บุหรี่วะ He just had yeah, and he will be able to smell it. I mean, cigarette smell is strong. แล้วเนี่ยฝีมือคุณใช่ปะเนี่ย Yeah. Huh? Oh, is he gonna be angry because he Yeah, moved stuff and he needs to know where things are? Memory. สายชาร์จมือถืออยู่ไหน อยู่นี่ ผมแยกไว้ให้แล้ว วันหลังจะได้หาเองง่าย I do love the way he talks to him. He's not like you're gonna have to feel around. He's like, it's here. นี่มันสายชาร์จแท็บเล็ต At least you know the difference. That's good. He's starting to distinguish things. ๆ โทษทีเดี๋ยวผมหาให้ใหม่แป๊บไหนวะเชี่ยนี่หูฟัง ออกไปจากห้องผมไป คุณออกไป But I thought you wanted help. ออกไปไป แล้วทีหลังอ่ะ ห้ามเข้าห้องผมอีก เฮ้ย Well, he was told to. ออกไป ออกไป He's just got to break down his ไม่ได้ยินเหรอ walls. Once he starts breaking down his หรือต้องให้ walls, พูดซ้ำฮะ we'll see a completely different side today. Because we know he likes him. แม่งเอ้ย คนเขาอุตส่าห์หวังดี กูว่าตัวอะไรมึงจะมาทำหลัง งี่เง่าชิบหาย ใช่ป่ะมึง No, she โค means ตรงี่ you. เง่าเลย กูหมายถึงมึง Yeah, แหละ because you move things around. เนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยขี้เสือกสักทีวะ ของมึง กูไม่เคยนะเว้ย ค่ะเนี่ยกูจำได้เลยนะ ตอนที่มึงจีบกูใหม่ๆเนี่ย แค่กูบ่นว่าคอมช้านิดเดียว And he fixed มึ it. งเนี่ยเอาคอมกูไปล้างจนไฟล์กูหายหมดเลยมึงจำได้ปะ He tries too hard. แล้วไงวะ มันก็ทำให้คอมมึงเร็วขึ้นป่ะ Yeah, she lost all her มึง work. จีบมึงไม่ติดหรอก เป็นเพราะกูสงสารหรอก แต่กูไม่ได้สงสารมึงนะ Oh. กูสงสารคนที่มึงจะไปจีบเขาอะ I like her a lot. มึงพูดไป มึงคอยดูอะขนาดมึงอะ
กูจะทำให้ใจอ่อนได้ Not ไม่รอ anymore. ดหรอก กูจะคอยดู นี่เงาเรื่องขี้โม้อย่าง He is very cocky, but it works for him. ยกขาขึ้นดิ เปิดประตูให้หน่อยครับ ผมลงกุญแจมา คุณมนพี่ไนท์ You forgot your เปิด keys? ประตูให้หน่อยครับ You should know that there might not be anyone home มี apart ใคร from ได้ยินไหม Day. เปิดประตูให้ผมหน่อยโหลเฮ้ยคน So there's Day. See, he was out for a walk. Oh no, this is someone else. Hello. พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ อ่า ชื่ออะไรนะ ชื่อหมอก Who are you? พี่ชื่ออ้น พี่Un. ตาบอด I'm sorry if I get his name wrong. เข้าบ้านไม่ได้ดิ ใช่ น้องหมอกเดี๋ยวน้องหมอกลองดูใต้กระถางต้นไม้ข้างประตูดิ See, he's been able, I guess he's been blind possibly longer, depending on if he was born it or not, but he knows where everything is. He's got the stick as well. เจอแล้วพี่ Say thank you. ขอบคุณครับ There we go. นี่พี่ก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ เฮ้ยไม่ No, ส he มา doesn't คม work. อ่ะเขาส่งพี่มาให้คำปรึกษา คนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่โลกคนตาบอดโอ้คุยเทเป็นกันแหละจริงๆแต่เข้าฟรีอาทิตย์ละครั้งอ่ะ Hey, there's nothing wrong with that. Nothing wrong with that. ได้พี่ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าวันนี้เดย์เขาจะให้พี่เจอหรือเปล่าอ่ะ พอดีเมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อยว่ะ Uh-oh. ธนนท์อยู่ไหน I'm so happy to see him. This whole interaction is great. โทษนะครับ กินอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยคุยกันก่อน ได้ โอ้ย I have to remember times will change, but the way he closed the door on น้องเน him. เล่าให้ฟังเลย No. เจอเบอร์นี้เข้าไปนะ แม่น่าจะเข็ดเรื่องพี่เลี้ยงไปอีกนานอะ แต่พี่กลัวว่าจะทำให้บางคนเข็ดก่อนดิ โอ้โหยพี่รู้ป่ะ มาวันแรกอะก็จัดโต๊ะจนผองผมหายหมดเลย ตอนเนี้ยผมยังหาสายชาร์จไม่เจอเลย But he was only trying จะ to เอาไป help. ขายหรือเปล่า But I understand why you're annoyed. เอานะ ขอแบบเนี้ยก็ต้องให้เวลาปรับตัวหน่อย Okay, one thing I have to call out on what he just said there. And this goes back to when I spoke about social issues and social structures and class structures. That he went and sold it. They have this really bad way of looking down on people that don't have the same sort of money as them, and this is a real thing. That is something I'm gonna have to adjust myself because I sound like this, so I should really be talking like them. But that bugs me when you make this assumption that because someone acts or is supposed to look or for him descriptively in his mind is a certain way that he would steal and sell your stuff. Yeah. Let's see what else he's gonna say. ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออก ไม่ พี่ใหม่ของเดย์นี่แหละ ให้เวลาตัวเองหน่อย Yeah, give yourself. Who is He this can't actor, say the no one word. playing here? He's really การที่คนตา recognizable. ดีอ่ะ มันไม่ง่าย Do you know who he looks like? This is who he reminds me of. Has anyone seen Sotus S and Oxygen? Does he not remind you of the nephew in Sotus? He was a side character, and then the doctor in Oxygen. Does it not look like this actor? I'm just saying. โอ้โหพี่ แล้วใครว่าผมอยากอยู่กับเขาอะ เอา Last ป episode. กติน้องเดย์ไม่เคยจะบ่นเรื่อง I'm พี่ sure it's พี่ him. ฟังเลยนะ Never ปล่ complained อยให้พี่เมาส์อ before. ยู่คนเดียวเนี่ยฮะ Which means he's had an effect on you. เฮ้ย พูดถึงเรื่องเมาส์คนก่อนไว้ยพี่เล่นดินเดอร์ Straight people.
พี่เจอสาวคนหนึ่งเขาเป็นนักวิ่ง จริงปะเนี่ย พี่ว่าจะลองชวนเขาไปวิ่งดู Okay. ไปวิ่งหรือไปอะไร เฮ้ยก็ค่อยว่ากันไว้ I really like that interaction. เรียบร้อยอ้าย สักที เฮ้ย มึง ขอเซลฟี่หน่อยดิ ลืมไปว่าต้องส่งให้สมาคมดู He's living his life as anyone else would on a regular basis. I love this. อย่าทำหน้าหงอยนะเว้ย1 2ชีส He looks so shocked. He looks so shocked. โอเค จบสักที เฮ้ยพี่ ถามจริง ตาบอดจริงเปล่าวะ เฮ้ย อะไรวะ Yeah, you can tell he's ตา blind. บอดก็มีหลายเวย์นะเว้ย Yeah, คิวแค่ exactly. เนี้ยชิปใครก็ทำได้ He also had the voice talking to him. เขา To เจ้านายผม know. เทพแบบพี่นะ ก็คงไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง อย่าเพิ่งท้อสิน้องมอกเดย์อ่ะเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจตัวเองแบบนั้นน่ะ And he like, it was taken พอ from ต้องมา him. เป็นแบบนี้ ใครมันจะกล้าไปข้างนอก ทำไมอ่ะ ก็ตอนนี้มีผมดูแลแล้วไง ต้องกลัวอีกอ่ะ But he doesn't. เขาไม่ได้ just- กลัวสะดุดล้มนะเว้ย Yeah. แต่เขากลัวสายตาที่คนอื่นมองมากกว่า มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ This first episode ผมว่าไม่เห็นหน้าอายเลย knocks it out of the park. มึงไม่เป็นเองอ่ะ มึงไม่เข้าใจหรอก You wouldn't get it. You don't. You'll never get it unless you experience what someone else is experiencing. And that's why these two need to come together, because they face so many things already at such young ages. พี่ถามเลยดิทำไมเดลถึงเลือกผมอ่ะ ไม่รู้ดิ รู้แต่ว่าน้องเดย์เขาพนันว่า อย่างน้องหมอกเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน1 อาทิตย์หรอก At 50,000 baht a มั่น month, ใจขนาดนั้นว่า better last a month. แต่น้องหมอกเนี่ยควรจะดีใจนะ เพราะว่าคนที่ผ่านๆมาเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน3 วันก็เพ่นแนบหมดแล้ว 3 days? Day 2, let's try. ข้าวกลางวันครับ วางไว้หน้าห้องเลย He's testing you. Oh, and you left it low down as well. งั้นผมรอหน้าห้องแล้วกัน มีอะไรก็เรียกอ่ะ ไม่ต้องรอ จะไปไหนก็ไป Yeah, he's gonna play it. He does need to test the waters. Mork does. And also, I'm glad Mork just doesn't give up and walks away. I would rather him stay than just walk. That food, by the way, looks amazing. อยู่นี่จ้ะ เชี่ยแม่มึงบอกให้ไปไหนก็ไปไง อุ้ย Oh, he's spilling all the food. No, oh, juice. That's how close. Okay. So, there is a director that I have technically worked with my agent in their school. He worked with Billy Zane, who was in Titanic. It was about dreams and things like that. He's visually impaired. And he was describing to me as a director how close he has to get to the monitor to be able to see anything. And it reminds me in this moment of him here with how close you have to really get to see, because he has 20% vision, Gay does. And this director also, I think, maybe even has less than that now. But it is an interesting thing how you can be
how successful you could be and what you could do and how you can find ways around these obstacles, and that's something I'm really looking forward to with this show. มนุษย์ชอบซื้อของสำเร็จรูปตามร้านค้า แต่ไม่มีหรอกนะ ร้านไหนที่จะหาซื้อมิตรภาพได้ เพราะแบบนี้มนุษย์เลยไม่มีเพื่อน สุนัขจิ้งจอก I know what ว่า it's like to have no แล้วถ้าฉัน friends. อยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง I love that he's listening to the story again. It's his เธอ favorite ต้องทำให้ story. ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง Also, it's very prevalent จะ to ต้อง the ใช้ show. ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้เวลา Okay, this is another คุยกัน plot point where he might แล้ว have เรา help จะค่อยๆ once he, ขยับมานั่งใกล้ yeah, ๆกัน to get the drops in. Have you noticed everything around him is blurred? Yeah, we have no idea where it fell. Is that a tablet on the floor? What is that on the floor? Interesting that it's pink, by the way. The way he was searching was shown in pink. You're gonna need to call in Mork. Lover. He smokes a lot. And he holds, by the way, if you've seen before last Twilight, he holds this cigarette really bad. The way they were teaching him to hold a cigarette, so bad. Nice spit. Thanks for showing that. Yeah, you smell a cigarette. You're going to smell a cigarette. Ah. This is why he's shirtless. ว่าไงคุณ You do realize it doesn't just stay on your clothes. Fingertips. เดี๋ยวผมช่วยหาแถวไหนอะ จะไปรู้ได้ไงนะแถวนี้แหละ ลองหาดู Okay. ปวดเป็นไงอ่ะคุณ ปวดเล็กๆ กลมๆอ่ะ โอ้เล็กๆด้วย งานยากเลยเขาวเนี้ย Yeah, look around Ah, the di na. computer because it felt like he went the wrong direction. I feel like also him being shirtless is just for the fans. Ah, it fell onto the bear. Okay, so it rolled quite a เจอ bit. แล้วคุณให้ผมยอมให้คุณเลยปะ ไม่ต้องอ่ะ เอามานี่ Eventually you will. Nip nip. Touchy nip nip. ขอเสื้อใหม่เนี่ย เอ้า ก็ไหนคุณบอกมีกินบุหรี่ไม่ใช่เหรอ So he's trying to be considerate. สรุปให้ผมหยอดใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะ Again, barriers are perfect sense. I completely respect him for wanting to have these barriers up at this point. It's hard to break through. You have to give it time. Oh, for this nanoseconds, he gets to see a bit clearer. เวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ย จะมองเห็นชัด Yeah, you ขึ้น do. I actually really relate to this moment. แต่มันเป็น10 วิที่ชัดที่สุดของวัน อยู่ไหน Wow. Yeah, that him just saying that, the 10 seconds he gets to see clearly. Yeah, I actually really relate to this moment with my sight and the deterioration of it. Yeah. That was actually a really good moment between them. And it felt like a shift for Day as well.
I don't know, something about the way this is lit, the way this is done, and it's just beautiful. I keep saying this. Jimmy should really be a model with how he looks in a still image. But yeah, the eye drop thing. I kind of felt that on a personal level อยู่ตรง there. นี้อันนี้แล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปมึง I'm เร็ว glad I was right about the fish being there. อยู่นี่เอง ไปเลย จริงๆ อยู่คนเดียวในตู้แคบๆมันก็เหงาใช่ไหมล่ะ Yeah, he needs a partner. As long as he doesn't eat ค the วามจำสั้น partner. จะตายจะเป็นไง It's not ไง goldfish memories aren't as short as you think. คุณรู้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย The childlike excitement in him as well. Relatable. What's he อา up หารเช้า to? พร้อมแล้วครับคุณหนู Is this day 3? He's lost it 3 days. ทำอะไรอ่ะ เปิดม่านไง จะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง Uh-huh. เปิดตา กวนตีนมันเนี่ย เฮ้ยคุณ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ลงไปกินข้าวข้างล่างแทนไป ไม่ไปอะ เฮ้ย หรือถ้าขี้เกียจเดินอ่ะ ให้ผมอุ้มไปก็ได้นะ ไป And he would as well. ไม่ไป ออกไปจากห้องผม ออกไปจากห้องผม ออกไป เฮ้ย เดี๋ยวปลา Thanks to ตายหาแล้ว It needs to clean out. Yeah. ยังวะไม่แค่พังงาบอ่ะ นี่คุณล้างตู้ปลาสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย รีบช่วยมันก่อน ถ้ามันตาย You need เนี่ย to ผมไม่ clear ให้ out คุณ the ออก fish tank. เอ้า เกี่ยวอะไรวะ งั้นคุณก็มาช่วยล้างกับผม เอ้า เกี่ยวอะไรอ่ะ I love how he Ah, makes him ah, help him มือคุณ He ก็ doesn't ยังว่าง just อยู่ไม่ใช่เหรอ do everything. ก็รีบช่วยสิ เกือบไปแล้วนะแก Just remember to put it back with that water around it so he gets ที่ acclimatized. มีเด็กคนนึง To ไม่ยอมออก the จาก new ห้อง water. เลย He got him out of his room though. มันแก่แค่ไหนหรอ เรียกผมเด็กเนี่ย 25. ผมโตกว่าคุณแล้วกันครับ ไอ้น้องเด็ก I mean Mork. รีบๆล้างให้เสร็จเลย แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิมด้วย Yes, sir. นี่รถทั้งคันอ่ะ ผมก็ประกอบมาแล้ว แค่เนี้ยให้หลับตาทำก็สบายมาก He's so happy to be outside. คุณ หืม มะลิออกดอกแล้วเหรอ ใช่ออกละ ไปดูไหมอะ ไม่เป็นไรอ่ะ Are you sure? รีบทำให้เสร็จเถอะผมอยากขึ้นห้องแล้วอ่ะ มะลิเหรอ I like that he still brought it to him. It's clearly one of his favorite smells. Because your memory starts to store things differently. มันเป็นไงเหรอ ภาพที่คุณเห็นอะ ก็เหมือนมองโลกผ่านถุงพลาสติกอะถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลางๆอะ And we get to ใกล้แค่ไหนอะ see through his vision every so often. ก็ เนี่ย ประมาณนี้แหละมั้ง คืบหนึ่งอะ คือ Span of a hand? Depends on the average size hand. They're both tall men, so probably. So that's how close they have to get. Yeah, there we go. Wow. ทำไรอะ เอาไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง
It definitely feels, compared to the first episode, a lot more blurrier, his vision. ไม่อยาก Yes, you หิ do. วข้าวแล้วอะ That's a lie. You want to know what he looks like. ยังขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้ตอนเราลงมาน้ำหกเต็มห้องเลย สงสัยวันเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวแล้วแหละ ร้อนนะคุณ He did say it was hot. That looks so good. มัสมั่นไก่เหรอ ใช่ Well, จะจ้องอีกนานปะ รู้ได้ไงเนี่ย because of the มันรู้สึก silence. ได้ปะปกติคุณพูดมากจะตาย นี่ถามจริงเหอะกินข้าวฝีมือแม่ทุกวันเนี่ย ไม่เบื่อเหรอคนรวยอย่างคุณนะสั่งอาหารหรูๆมากินที่บ้านทุกมื้อก็ได้ปะ ก็ไออาหารหรูๆที่ว่าเนี่ย แม่ผมก็เป็นคนวางสูตรไปให้ทั้งนั้นอะ I wonder if he's ever tried street ไม่มี food. ไข่ดาวด้วย เอาซอสแม่เดี๋ยวผมไปหยิบให้ เอาอยู่ทางขวามืออะ Oh, okay. Okay, I love this moment. It felt as if he's not fully accepting what happened to him, which, again, understandable. But he actually does know where things are. He's just having this attitude because obviously he's hurt, he's angry, he's afraid, he's many things. I love that they're showing that when he lets his guard down, he does tell you, actually, I do know where things are. I've taken the time to memorize them. I love that moment. ไม่มีว่ะคุณมีแต่แก้วน้ำอะ แก้วน้ำมันอยู่ข้างล่าง บอกว่าบนชั้น หาดี หาดีๆแล้วไม่มีจริง Has it been moved? So was I wrong with me stopping? No, ๆ อ๋อ เจอแล้ว there has ใต้ been ทิ้งล้าง moved. จานเนี่ยวันหลังต้องลงมากินบ่อยๆแล้วมั้ง ๆ อ้าวเหรอ คุณรู้ไหม ครั้งล่าสุดที่ผมลงมาเนี่ยเขาเพิ่งจะถอด Ah, เฟือกเอง ก็ตอนนี้มีผมแล้วอะจะกลัวอะไรอีกวะอุ๊ย what did you just step on? สม มุมเดียวกับผมเลย I like how he makes him do everything for himself. คุณ ผมเคลียร์ห้องคุณเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จอะไปหาเรื่องหนุกๆทำกัน Like what? คุณมีโรงหนังในบ้านเนี่ยจะปล่อยให้ฝุ่นจับเนี่ยนะ คุณจะชวนผมดูหนังเนี่ยนะ ถามจริง ทำไมอะ That you could คุณ put มอง on ไม่เห็นอะ the แต่ก็ได้ audio ยินไม่ใช่เหรอ description. ฟังแต่เสียงเนี่ย จะไปสนุกอะไรวะ ทำไม เคยลองแล้วเหรอ ถึงรู้ว่าไม่สนุกอะ He could also describe things to him to liven it up, to help his imagination go wild. รู้เรื่องนี้ปะ 4 แห้งเหรอ แห้ง อ๋อ แห้งอะไรล่ะ ชีวิตยังตื่นเต้นไม่พอถึงชอบดูหนังผีเนี่ย I love horror Wow. movies. ผมก็เห็นคุณมีทั้ง4 แพร่ง 5 แพร่งเนี่ย ก็เลยนึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดี ทำไม กลัวผีเหรอ กลัวจะตายแล้วเนี่ย ได้ยินแต่เสียงคนเดินไปเดินมาน่ากลัวน่ากลัว You sure you're not afraid? กลัวไหมล่ะ เฮียไม่ได้เจอพวกมึงนานสัตว์
ตามบายแล้วพวกมึง Oh, that's nice. ไอ้เหี้ยเดมงลงมาได้ไงวะ อ้าว เดย์กลับอเมริกาตอนไหนอะ เป็นไงบ้างวะ มึงไปอยู่ Oh, เมื they องไหน don't even มา know วะเด he's back? เฮ้ย คุณ Yeah, he's panicking. This is new people. Did they even know they... Oh, that was interesting that they didn't even know he was back. Do they even know what happened to him? I get the freak out if he doesn't want people to know. It could be new people in his vicinity. Also, again, they're not knowing. But that was really kind of telling that Knight's friends kind of was like, oh, you're back from the States, etc., etc. Where'd you live? It's like, you guys don't know anything about him. เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเดย์คุณ Oh, I hate this moment. เด He's scared. คุณ กูไม่รู้มึงจะลงมา ไอ้หมอไปดูมันหน่อยดิ ได้พี่ That was intense. น้องเป็นไรวะ So they didn't know. เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังวันหลัง How did they not know? If they're your friends, they should have known what happened to your brother. คุณ ผมเองเปิดประตูหน่อย คุณเข้าใจหรือยังอะว่าทำไมผมไม่อยากลงไปอะ Oh, day. เฮ้ย And he was having คุณ such จะไป a แคร์ good คนอื่น day. ทำไมวะ นี่มันชีวิตคุณนะเว้ย คิดว่าผมไม่เคยโดนคนอื่นดูถูกหรือไง คุณคิดว่าผมเหมือนคุณเหรอวะ He didn't say that. He's just trying to relate to you in certain areas. ไม่เหมือน อย่างนั้นคุณก็มีเงิน มีบ้าน มีครอบครัวที่เขาเป็นห่วงคุณอะแค่เนี้ยไม่พออีกเหรอวะ เงินแลกกันไหมล่ะ เอาตาคุณมา แล้วของทุกอย่างของผมไป Are you sure you want everything Mork has? Because he doesn't have พูด anything. อยู่นั่นแหละว่าเข้าใจอะแต่สุดท้ายอะคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก Mm. เวลาที่คุณส่องกระจกอะแล้วคุณมองไม่เห็นตัวเองคนเดิม Yeah. เพ่งรู้สึกยังไง Yeah. คุณไม่เคยเป็นอะคุณไม่รู้สึกหรอก เป็นไรอะเงียบทำไมอะ What do you want him to say? ผมขอโทษ ให้ผมเข้าไปหาได้ปะคุณ I like how he hasn't What given on? up. คุณเปิดประตูให้ผมเถอะคุณ Wait a sec. The music shift. Why was there such a dark tone shift there in music? พี่ลุง หนูซื้อยำของโปรดของพี่มาฝากอ่ะ พี่ลุง Did she find her? พี่ลุง I don't know. Yeah, I knew it. Yeah. พี่ลุง พี่ลุง พี่ลุงทำไมอ่ะพี่ลุง And we saw it, the imagery.
Yeah, don't give up. Oh, he went and took a bath. And see how his trauma got triggered? ผมเอง มึงเข้ามาทำไมเนี่ย Because he was afraid something would happen. ผมแค่เป็นห่วงคุณอะเฮ้ยคุณไม่เป็นไรใช่ปะปล่อยผม So much has happened just in this ผมขอ part. โทษที่พูดจาแบบนั้นอะออกไป ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเห็นคุณแบบไล่คุณออก I mean, we know it's not the end. So you can't say he did in the last 3 days. You fired him. And I think you're... Oh. I wish he hadn't. But I hope he changes his mind very, very quickly. Because he needs Mork in his life. สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อน Listen ล่ะ to the story ต้องทำยั again. งไง เจ้าชายน้อยถาม About wanting a friend. เธอต้อง Remember ทำให้ that. ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอ Uh-huh. จะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิด And it was starting... This was story was starting to come true for him เธอ with ต้อง Mork. มาหาฉันเวลาเดิม เช่น ถ้าเธอเคยมาตอนบ่าย4 โมง สัก3 โมงฉันก็จะมีความสุข ยิ่งใกล้4 โมงฉันก็จะตื่นเต้น กระโดดโลดเต้นไปมา ฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่า ฉันมีความสุขแค่ไหน ให้เวลาตัวเองหน่อย Uh-huh. พี่เข้าใจนะว่า การอยู่กับคนตาดีอ่ะ มันไม่ง่าย ทำไรอ่ะ เอาไม่อยาก Oh รู้ yeah, he's looking back เป็น at ยังไง when Mork Like really Mork. was trying. He clearly knows he was too rash in the firing, but sensory overload of what happened in those moments was a lot. The fact that he's going back to their movie as well. And him out of his room. We know who that is. เดี๋ยวกูไปดูเอง มาหาใครครับ หนูเป็นเพื่อนหมอก อ๋อ Uh, เมื่อคืนหมอกบอกแล้วล่ะ เดี๋ยวโอนเงินส่วนที่ค้างให้นะแล้วก็ no, that's not it. เปล่าค่ะ หนูมาหาเดย์ Let's say she wants to make him understand. And she's probably the best person to talk to him. ทางนี้ครับ ไอเดย์ไอหมอกมันให้เพื่อนมาหา มีอะไรก็ Send her. เคลียร์กันเองแล้วกัน I think she came on her own accord. Even though he probably said, give him this bag, this gift. She would have come anyway. Just talk to him normally. พี่ชื่อพอใจนะ เป็นเพื่อนพี่หมอก And X. ครับ ไอ้หมอกมันฝากนี่มาให้น้องอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มาเดี๋ยวพี่ช่วย มันเป็นรองเท้าแตะอยู่บ้านอะรูป Fish, yeah, I saw that. I was like, หรือหมาหรือหมี No, นะ it's- พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน it's อะ gold. สีส้มๆอะน้อง It's a goldfish, right? Because there's 2 of them, so they're never alone.
The smell of them, yeah. And the look of them, because he has to see that close. เดลเคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะเข้าของลงหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง Right back from the beginning, he's remembered that. ไม่เป็นแบบนี้ So he doesn't injure himself. That's really considerate of Mork. ส่งมุมเดียวผมเลย ก็ So if he does bump into anything, his feet are protected. งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไม่กลัวแล้ว Oh, that was actually really sweet. That was really considerate of Mork. พี่ Tell him to come back to work tomorrow. ว่าไง พาผมไปหาเขาได้ไหมพี่ Oh, okay. Famous marketplace. We always get this nowadays in a BL. เนี่ยถึงแล้วไอหมอมันนั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย Is he feeding his food? คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนมันกลับมาอยู่ๆมันก็เอาผ้ามาปิดตา แล้วก็มากินมานอนอยู่ที่เนี่ย Oh. พี่อะล่างมันกลับบ้านแล้วนะ แต่มันไม่ยอมกลับอะจนคนแถวเนี้ยเขาคิดว่ามันเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว He wants to know what it feels like. Oh, wow. Wow. อ้าวคุณ เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย อยากตาบอดเหรอ ผมแค่อยากเข้าใจอ่ะ คิด I ว่า didn't ทำแค่ expect him เนี้ย to do that. เราจะเข้าใจผมแล้ว The fact that he even wants to try, that speaks volumes of already what's going on between them. Also, I just realized what his shirt says. Fart. Fart proudly. Stand behind me. Sorry. I'm not sorry. ไหน เข้าใจยังไงผม เล่าให้ฟังดิ เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรคุณเลยเลยพูดจาอะไรโง่ๆใส่คุณแบบนั้นนะ But he doesn't understand you either. ขนาดผมก็ปิดตาเนี่ยผมยังรู้สึกได้เลย ว่าสายตาคนรอบตัวแม่ง Uh-huh. โคตรน่ากลัวไม่ดิสายตาคนอื่นไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่การที่เรามองไม่เห็น ไม่รู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราต่างหาก That's the thing, it's the assumption, isn't it? That's what's scary. You just don't know. I absolutely love this scene. See how he's getting treated? Don't disrespect someone like that. He can't see. ทางไหนครับทางไหนครับ Wow. Wow. Watching people rudely push him to the side or barge into him or give him dirty looks or concerned looks. These are real things, by the way. When watching those people barge into him in a rude manner really riles me. But him wanting to understand at least a small fragment of what possibly Day goes through, most people won't do that for you, just so you know. This is stepping beyond the boundaries, in my opinion, already, of him just wanting to look after him. He clearly cares for him, even if he doesn't understand. And that shirt, I can't get over that shirt. ขนาดยังไม่รวมที่ผมเดินเตะเสาไฟไปอีก4 รอบเลยเนี่ย Mm-hmm. แม่ง
ขนาดเป็นตลาดที่ผมเดินทุกวันแท้ This is the thing, you visit it every day, but you can see when that's taken away from you, things change. You have to learn to adapt. ๆคุณ ผมขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่คุณ แก้ผ้าให้คนแถวนี้ด้วยแล้วผมจะยกโทษให้ เอาจริงเหรอ กล้าปะล่ะ You probably would, with that body. ล้อเล่นสงสารชาวบ้านเขาแค่คุณไปส่งผมที่บ้านอ่ะ ก็พอแล้ว There we go. I think you have your job back. ไปส่งเหรอ ดิ คุณเป็นคนดูแลผมนะหรือจะให้ผมขับเอง Hojai did an amazing job to bring them both together. Put a helmet on. But I think she got Day to understand and having it be an outside perspective as well for someone who knows Mork. Yeah. I love her character so much already. Also, again, I can't get over the beauty of the shots. Look at this. We never get to see shots like this. I'm gonna take a picture. Kun, ก่อนกลับผมแวะซื้ออะไรหน่อยนะ He's a bit scared. เร็วๆคุณเดี๋ยวปลามันตาย Is he buying another fish? Don't just put it straight in. Don't put it straight in. ปล่อย Yeah. แล้วนะ Leave it in the bag. 1 2 No, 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 no. No. เรียบร้อย No. Don't ever just do that. It's actually pretty dangerous for them. You leave them in a bag for a little bit so that they get used to the temperature, the feel of the water, so it doesn't shock them too much and kill them. You don't just put it in. Okay? โอ้โห ดีด้าใหญ่เลยนะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนใหม่เลย เฮ้ย ต้องตั้งชื่อให้มันด้วยว่ะคุณ ตัวเก่าคุณตั้งชื่อว่าอะไรนะ ฮะ Day. เดย์น้อยอ่ะ Oh, a little day. It's a little Mork. ก็ไอ้ไหนมันตั้งให้อ่ะ มันซื้อมาแล้วก็เอามาไว้ในนี้ ผมไม่ได้อยากเลี้ยงสักหน่อย อ๋อ But yeah, you love it. งั้นถ้าตัวเก่าชื่อเดย์น้อยเนี่ย ตัวที่ผมซื้อมา จะชื่อว่าอะไรดีนะ ตัวนี้ชื่อบิ๊กหมอกแล้วกัน Oh, big Mork. ไม่เอาอ่ะข่มกันดีกว่า Little ปลา Mork. เนี่ย มันทำปากบอกว่าชอบนะเนี่ย คุณพูดดิ ชอบ ชอบ พูด ชอบ เนี่ยแสดงว่าชอบ It sounds really weird. This reminds me of Romeo and Juliet. เฮ้ยคุณ บิ๊กหมอกกับเดย์น้อยเนี่ย มันคุยกันใหญ่เลยว่ะ Oh, they're interactive. They're gonna fight. Is he gonna let him do the drops? I can't wait for the day he lets him do that. Right now, he's gonna see him for 10 seconds at least, clearly. Wait for it. There we go. You got to see him a little bit clearly, even if he doesn't realize that. Here we go. That man's skin. Jealous. นี่ The attraction, you can feel it already in this moment alone. มาเร็วเดย์น้อย มานี่
ไม่เหงาแล้วนะเดย์น้อย Him looking right at us. Look at the fish following one another. They're not separated. So he's not lonely anymore. Okay, episode 2. I really need to know what all of you thought. I loved this episode. This is what I was expecting from this show. The first episode was good, but it didn't captivate me as much as I was expecting it to. This did. This gave me everything I remember the trailer or the teaser making me feel. And they did a really good job, I felt, in this, of really setting everything up. A lot happened. I loved watching Day go from such a guarded person to slightly letting his guard down with everything that happened. And Mork thinking about it. When he thinks about Day, he smiles. And when Day thinks about Mork, he's starting to do that too. Already I feel the chemistry between these two. I've never watched him in a show before, so I can't speak on them on anything they've done before. I loved it. This is one of my favourite episodes I think I've watched of any BL, because so much happened. I loved the look of everything around it. The cinematography is breathtaking if you take the time to look. If once you watch the episode, and my reaction, go back and just look at those scenes and shots of things and the way it is done. It's stunning. And I loved that Mork was starting to take notice of things, like the slippers, and him doing it so that Day wouldn't hurt himself. The fact that he remembered that. The fact that he put the blindfold on to at least get a little fraction of an understanding. Most people won't do that for you. They won't. I don't know, it was up and down so much, I feel their bond, Day and Mork, building so much. And hey, he's gonna last more than a week, it seems. Also, the one who came from the society, 100% positive, is the one from Sotus. If so, you've had a glow up. You look really good, the actor. I don't know how you did it, because I'm aging badly. You're aging really well. Damn, you look good. And it's a great role for you as well. I loved that moment. I loved seeing Day and Mork sit down and watch a film. And then after everything happened when he fired Mork, the first thing he did was go back to that film. Even if he doesn't understand why he did, it's a memory. It's a time when he felt free. He feels free around Mork, it seems. At least a little bit. Maybe not fully, because of course it makes sense why he wouldn't be. But they watched a movie together. They were so happy. You could see him leaning slightly into Mork. Hojai, so far, only 2 episodes in, and amazing female character. Amazing character. Let's take away an amazing character. And there's also the darkness of her finding Rung. So much was going on. Something very telling for me, again, was the divide between Night and Day. Night's friends turning up and not knowing anything that happened today, which is a bit shocking considering he's an athlete and it would have been on TV when that happened. And it also happened the year prior. So you don't know anything about what happened. I'm sorry, Night, but people should know about your brother.
so that they at least have an understanding when they come. And that shows you, it feels like Dave's been hidden away, not just by himself, but by his family. And I can't wait, even though I know it's going to be, Owen's character is going to, August is going to be the villain or the bad guy, it seems, or at least cause conflict. But I can't wait for him to get back into badminton, because obviously with the picture behind him, it felt like a Romeo and Juliet vibe at the end with the fish tank, because that happened in the 1998 version with Leonardo DiCaprio and Claire Danes. It felt like that. I need to know what you felt. What did you think of the episode? Because for me, really top class. I was expecting the episodes to be like this, so I loved it. I loved every moment. But I'd love to hear what you thought of the episode. Thank you for watching.